เพราะว่าเราจุดเทียนแล้ว วันนี้เป็นวันสำคัญในพุทธศาสนา นั่นคือวันอาสาฬหบูชา เอา พร้อม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akā purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. คาถาบารมี 30 ทัศ Dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Saccapāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Mettāpāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramatthaparamisampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā paramisampanno, itipi so bhagavā dasapāramisampanno, dasaupapāramisampanno, dasaparamatthapāramisampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramisampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namāmihaṃ. ต่อไปคาถาโพธิบาทสะเดาะเคราะห์ Būrabārasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, būrabārasmiṃ พระ dhammetaṃ, būrabārasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย ระงับดับไป Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ, āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Dakkhiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, dakkhiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ, dakkhiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ, horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ, horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ, dukkharogabhayaṃ vivañjaye, sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ก็ให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีก็ให้เคลื่อน เคราะห์เดือนก็ให้คลาย เคราะห์วันก็ให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระปี พระเดือน พระวัน พระปีขอให้เคลื่อน พระเดือนขอให้คลาย พระวันขอให้หาย น้ำดับไป Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. Bhāgyaratnamī พระพุทธ guṇaṃ bhāgyaratnamī พระ dhammetaṃ bhāgyaratnamī พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. อุดรรัศมี พระพุทธ guṇaṃ อุดรรัศมี พระ dhammetaṃ อุดรรัศมี พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka ภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. อีสานรัศมี พระพุทธ guṇaṃ อีสานรัศมี พระ dhammetaṃ อีสานรัศมี พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. ปฐวีรัศมี พระพุทธ guṇaṃ ปฐวีรัศมี พระ dhammetaṃ ปฐวีรัศมี พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka ภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. อากาศรัศมี พระพุทธ guṇaṃ อากาศรัศมี พระ dhammetaṃ อากาศรัศมี พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbaroga sabbabhaya สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์เดือน เคราะห์วัน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้คลาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำดับไฟ Abhivaṇḍaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu te. Rakkhantu surakkhantu. สมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบคู่อนันตา Rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni buddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมทั่วอนันตา Rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni dhammajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อมล้อมรอบคู่อนันตา Rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni paccekabuddhajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. Imasmiṃ มงคลจักรวาลทั้งแปดทิศ ประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้น มาป้องกันห้อม อนันตา Rājasemānā khette samantā satayojanasatasahassāni saṅghajālaparikkhette rakkhantu surakkhantu. เล่มสีขาวหน้า 4 คาถามหาจักรพรรดิ คาถาเงินล้าน คาถาเรียกทรัพย์พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ คาถาหลวงพ่อเกศกษัตริย์ หลวงพ่อสีวลี ต่อกันเลย หน้า 4 นี่ เล่มสีขาวนี่ คือกันบ่ นี่ล่ะ เอา บ่ได้ก็เฮาก็เบิ่งไปนำกันซื่อๆ ก็ได้ Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Sampacicchāmi nāsaṃsimo, brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bhāvanāti. Buddha ma a u, namo buddhāya, viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānī māma, buddhassa svāhom, sampaṭicchāmi. เพ็งๆ พาพา หาหา ฤๅฤๅ Itipi so bhagavā, namo buddhāya, na ma da da, ca bha ka sa, na ma a u, buddhānubhāvena, dhammānubhāvena, saṅghānubhāvena, paccekabuddhānubhāvena, arahantānubhāvena, sabbadevānubhāvena, sabbaratanaṃ sabbalābhaṃ cārīti na cārīti. Yaṃ paṇītaṃ buddhasirisaddhārājāhi sāvahāyena paññataṃ, tameva āraddhaviriyena paṇḍuratherena ābhujaṅganimittena laddhaṃ mayaṃ pana attano attano vibhūtiṃ ahiṃsamānā sakkaccaṃ. Evameva buddhasirisaddharājapatimaṃ abhipūjema. Imassa ānubhāvena mahānisaṃso mahābhogo mahālābho nirantarameva amhākaṃ hotu. Sīvalī ca mahāthero devatānarapūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī ca mahāthero yakkhadevābhipūjito, soraho paccayādimhi ahaṃ vandāmi sabbadā. Sīvalī theraguṇaṃ etaṃ sotthi lābhaṃ bhavantu me. Na cārīti. Arahaṃ sucinasso. Namo buddhāya. เปิดไปหน้า 8 ขอขมากราบมาเคยตรงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์ จะมีกรรมต่อกัน กรรมใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเคยผิดบาปล่วงเกินต่อพระพุทธเจ้า ต่อพระธรรม ต่อพระสงฆ์ ต่อสัตว์อื่นใด ต่อชีวิตอื่นใด